This is my first time how to roll rubber sheet. Aji practice kuribole ase de. First time ase. Second day ase. Wow. Beautiful. Try kuri ase aji. Kile najane hoile bi first time ase de. Hoile bi iman bhal para olai ase. Kile master para shikaise. Ena kurile de enaka ase koi ase. Etu kotha para shika para hoile bi na iman bhal para olaise de. Etu to rough to mari ase. Aru etu to finishing. Wow, beautiful. Aru ekta try kuribo. Shala. Wow. Family members khan, practice man make perfect koa tu hosa ase de. Ki ki hoile bi shikaise koile jani jai. Wow. Another one. Duita olaise de. Ekdom bhal para olaise. Ha ha, money, money. Kunba najanise koile sorom lagi thaki kena nohoi, sorom lagia la nohoi. Eneka try kuribo sabo, try kuri sabo lage. To first time ase, hoile bi master para koa nishina procedure to. Etu ase finishing. Wow. Ai ya ya ya. Ai, kiman bi bhal ase na. Aru etu finishing hoise. Aru thola bole palden te halibo etu. Najania to try kurise koile, practice kurise koile bhal hoibo. Jani jai to. Etu nishina ase. Yes! Woo! Fantastic. Ai, ai, ai. Aji to tai khan to etu Mokempu la bagan te tapping kuri ase. Aji 36 olaise. Bishi bhal. Aji result to bishi bhal ase na, sir, na? Yes. Thank you. Yate ani dibi. Aru etu ase de. Wow. Mura to muribo etu to. Upai nai. Poisa de easy para pa nohoi. Aya, sabi de. Etu na rough mari kena dise. Etia to finishing kuribole ase. Moi aji try kuri ase de, hoile bi iman bhal para olai ase. To sob manu ahibi. Poisa to enaka para pai ase koi kena, ahi kena try kuri sabi. Wow. Etu nishina ase de. Ai, ai, ai. Family members khan, kam tu na ekta he kuri thakise koile amoni lage na. To moi bi manu khan, kina kobo, life tu ekta kam he kura laga bi nohoi dunia te. Mota tu ekta nohoile ekta, ekta nohoile ekta enaka na try kuri na berai na. Etu para first time asile moi bi rubber ahi kena rolling kura toh. Toh eman bhal para olai ase. Kile moi bi appreciate, nijor bi khushi pai ase. Kile aro etu share kura na khan toh tai sob ami ke koi dise. Toh tai etia koa nishina, rough toh yate mari ase. Aro etu na finishing toh yate para complete hoi jabo de, etu mari kena. Toh rough mara toh bi bishi bhal para understand hoise. Toh thank you everyone. Toh, koa nishina, finishing he nohoi kena rough bi olop mari sabo, try kuri sabo. Finishing he marise koile etu toh understand nohobo toh. So let me try and see. Aya, aji first time shikai ase. Naparile bi ami ke hosai nadibi de. Ki koribo? Practice man make perfect hoise. Shikaboi lage. Wow. Ai, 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 ai. Olai de. Wait. Olop toh diktar ase, first time ase na. Stop. Especially ami kobole thaka toh mota khan toh gahori nishina khomai nathakibi de. Age te jabole bi bishi deri hobo. Etu para para tak toh mota khan toh smart hobo lage, punctual hobo lage. Aro kam ki ki hoile bi napara toh charibi, hoile bi para tak toh shikai kena na. Ami khan para tak toh janibole, sob janibole practice kuribo lage, shikabo lage. Etu nishina dei. Wow! Etu bi olop expert hoise de. Aha ha ha. Etia toh finishing mari sabo. Rough toh bi marise. Hey. Yes! Wow! Design di ase, design. Chota sala, chota sala, ye fold hobole ase, ye. Ye, dekho. Moja para lagise de, etu bi de. Etu poisa pabole bi na, bishi tan ase, family members khan. Dukh kuribo lage. So, bye bye. Bagti Valley under Wokha district. Ai, rubber tapping kuri kena etu pani di thaka toh sabi toh bhorta hobole ase. Ai ya, moja ase de. So everyone, thanks for watching my video. Till then, bye bye.